Ah! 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 Indiferenti nhaw. Ah! What's up, what's up, what's up, what's up, shit. Qual é, go? As calmas. Tranquilo, tranquilo. Mo que só xinti? A mim só xinti barulho. Tranquilo? Yeah. Kantu bês N txora lágrimas seka di bo Kantu bês N pidi ajuda es sukundi mô Munti di vês ku tenta, mas bu ten Mas un munti di vês bu tenta Ora viva pessoal, ora viva, mo ki nhos sta pa la tudu tranquilo, nhos sta fixe, na nha ladu sta kenha? Djin Diferenti, e Marigon, konvidadu spesial di oji é nha manu Djin Diferenti, N ta kridita ma la na kaza munti di nhos konxe-l, na komentáriu dja dia nhos ta pidi pa nu traze-l, oxi dja sta li, ka? Dipôs, sa ben faze 3 anu ku nha projetu na na YouTube, ta entrevista más di 80 algen, pa primeru bês oji N ta tene nha manu Djin Diferenti. Ya, brother, kual é go? Até ki enfin, até ki enfin dja N kebe na na si playlist. Ou não? Ta faze-m prazer sta li, sta li, nas calmas. Nton nu ba ta konbersa, talvês kuzas ki nu ten konbersa é ka segredu pa mi, mas talvês pa nhos pode ser alguns kuriosidadi ki nhos ten, nu ta ba ta disvenda. Dji indiferenti, indiferenti kual é? Pamodi indiferenti? Kel pergunta ki ma bu ta fasedu ki N ta faseu ku el. Pamodi indiferenti? Indiferenti ben desdi Ben desdi 2010, Yeah. di nha primeru mixtape ki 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 N faze, ki N denomina-l di Indiferenti, Yeah. kuju tinha un faixa tanbe na kel múzika ki era Indiferenti. I dipôs di la, i públiku en jeral ka ta konsumi múzika, ka ta fla Indiferenti, Indiferenti, dipôs si, N ben studa más ainda a fundu sobri kel di Indiferenti, asi, Yeah. poi nomi artístiku di Indiferenti, É pega. pamodi, yeah, da pega pamodi é é más nun sentidu iróniku, por assim dizer, mas num sentido irónico, maneira que talvez sociedade em geral ta porta de uma maneira indiferente. E mim também tenta mostra aquele um outro lado da história. Você entende? Exatamente. É que, é que para de mim é indiferente, já é mais num sentido irônico. Aquela. E G é terminal de Roger, cá, aquele nome de Rod, caça. yeah, era O D J Y, um ponto, depois vem corta aquele e fica G. G. Yeah. Yeah. Mas G antes de música começa na dança. Exato. Ta imitaba e Gil Semedo. Gil Semedo. Ta lembra, Ta ta ten lembra. recordason di kes di kes momentu la? N ten sim, mo dimas. Ta lembraba ka cinema, Parque 5 de Julho, di pikinoti si, nha mãe ta lebaba mi, nu ta ba, N ta dansaba, N ta imitaba Gil, bam bam bam, ta da, N ta lebaba munti munti fera pa shows. Dipôs go ki mi N entrega na N entra na grupu di di Fizu Vinha Cabral, foi di la ki mi N ten kontaktu ku arti. Kumesandu pa pa dansa. Pa dansa, ya. I dja bu, dentu di dansa, dja stevi envolvidu na txeu projetus i otus Ya. ku un gabaritu, N pode fla, internasional i Izatu. profisional. Bu kaba Izatu. ten es spiriénsia, ka? Izatu. Tudu ben di frutu di kel ki é Fidjus di Binha Cabral. Kuzê Izatamenti. ki Fidjus di Binha Cabral foi pa Dji Indiferenti? É, é foi tipu un mãe. Mãe i pai pa mi, pamodi na na nos komunidadi na kel altura, nos rapazinhus ki tinha algun kuza di fase na final di dia, E era gratifikanti pa nos. Nton tinha nos ensaiu na final di dia, nos ensaiu, nos nos shows na tudu bekus i laderas. E nton Fizu Vinha Cabral pa mi é txeu di fala. Pa mi fala di Fizu Vinha Cabral gosi di talvez nun otu prugrama pamodi stória é txeu. Stória é txeu, Nton si ya. fla N tive envolvimentus ku a nível di dansas internasional ku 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 konpanhias di dansas internasional ki danu formasons i tal. Nton sabe un reprezentason dentu des, eu nu faze munti perkursu tantu na ilhas, i nu tinha projetu tanbe pa saiba fora i staba tanbe un di kes ilementu di di Kompanhia Nasional di Balé ki é un grupu di dansa kriadu na altura ki di Mário Lúcio, kel projetu di dansa nton i N tive muntus ligason ligadu ligadu a dansa. Di faktu rapasinhu li ten un biografia grandi dentu di kultura, Oh yeah. ate na dansa I la na kaza sertamenti nhos konxe-l más na múzika, na mundu di múzika. Bu toma txeu kultura, bu leba Cesária Évora, bu leba Orlando Codé, tudu pó di tera. Kes artistas ki dja bai, un adeus pa nhos, nhos mensajen fika na mimória, yeah. Mo ki dji kumesa na múzika? Na múzika, falandu más rápidu pusível, foi na liseu, ku un grupus di kolegas, foi na liseu, nu ta kriaba rimas, nu ta foi rimas na papel, nu ta foi ason, kurason, nanana, nu ta faze munti rimas diferensiadu. Dentu di kel nu ta tra un padás, un padás nu ta faze múzika, nu ta nu ta faze show dentu di sala, nu ta nu ta nu ta kobraba porta 5 skudu o ke. Nu instalaba, nu ta lenbra nha primeru kaxê foi di 50 skudu, nu tinha un grupu di rapaz. Yeah, nu tinha un grupu di rapazis na skola, nton nu ta fazeba múzika, rap, mas nu ka ta gravaba, nu ta fazeba só só na palku, nu ta na na kuadru nu ta faze batimentu, pum pa pum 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 pa, nton dentru di sala un dia nu disidi kubra porta, nu kubra porta sin skuru, nton sala intxi nu faze kel show, dipôs di la ben ben dentu di nha grupu di dansa tanbe tinha elementu ki ki Cluzzy, one love pa Cluzzy la, ku Loy Banks ki ti ta. Dipôs di la ki nu kria un grupu más más ofisial ki éra New Rapper na altura. New Rappers. New Rapper, N ta lenbra nha primeru son é ku nómi Presta Amor a Deus. Presta amor a Deus, pamodi el ki nananana. Skese. Uma más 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 engrasadu nisso é ki di tantu ten poku speriénsia na kel altura, nu faze primeru múzika, nu fla si, primeru múzika nu ta dedika-l pa Deus. Un beat go gangsta, uma beat gangsta ku tema pa Deus. Ma pronto, foi di la ki kumesa y ki faze-m ser u ki N é oji. Exato, é kumesus ki ta identifika-u y ki marka tudu kel ki é bu stória pa u ki nu ten oji di Indiferenti, ki lansa si mixtape Indiferenti há 10 anu atras y dipôs bu fika ta faze txeu singles y y tanbe mixtapes kumesa ta ben ta ben ben Liberal. Ya, na 2010 foi Indiferenti, 2011 foi Liberal y final di 2012 inísiu di 2013 foi A Memória. A Memória. E A Memória es projetu bu produzi-l na A Memória N produzi-l na Luxemburgu. Ya, N produzi-l na kel últimu mixtape foi na Luxemburgu ki N produzi-l. N ben kaba pa ten otu 3 anu ou 4 anu, acho ki 5 anu dipôs ki mi N kaba pa N faze un álbum ofisial ki é denominal di Universos, ki foi trabadjadu na Stadus Unidus. Na Stadus Unidus. Imajina, nu ten un artista li ki lansa na Cabo Verde, lansa na Luxemburgu, dja lansa na Mérika, gosi el sta li pa Fransa y li tanbe dja lansa alguns projetus tipo, mo ki N ta fla, kel A Bela e o Monstro. A Bela e o Monstro, Kel tema la kual é? Bu tive bons feedback ku kel tema la, A Bela e o Por acaso N tive sim, até porque nha sugundu múzika é nha sugundu múzika más tokadu di meu, ki ainda até então ki sta lidera foi Paixão Oculto. Então A Bela e o Monstro foi la, foi un stória verídiku tanbe ki N traze E pamodi ten stadu ta txeu relasionamentu, as vezes mudjer senpri ta tenta vitimiza na na várias kistons, nton tenta elabora kel múzika la nau, tipo, quer dizer, bo é bela e mi é o monstro, quer dizer, bo ki é bo ki é o mais certo na stória, é é mais ou menos isso. Omi alvês ta pontadu txeu dedu, ta pontadu más dedu nun relason, tipo, ou ta ser más kobradu nun relason di ki un mudjer pa pa rapor, sima fransês ta fla, alguns relason ou alguns Tipo pidi kazamentu, si bu ta bu ta brinka na kel múzika. E sima N fla si, ya, nunka, senpri ta fala kila, ma nunka pidi ningen kazamentu, ker dizer, ma na sosiedadi en si, ken ki sta sujeito a fazi pididu di kazamentu é omi, i mi N ta entra mostra na kel múzika, i purki nau mudjer tanbe fazi pididu di kazamentu. I di un omi ki ta fadja txeu i ta sta senpri ta kre kuruji si falhas ou modi? I ya, N ta fadja, nos nu sta sujeitu, nos ser umanu nu sta sujeitu a falha a kualker mumentu. Você entende? E o mais importante disso é tenta, tenta tra proveito e tenta midjora, corrige e fortifica. Fortifica tudo. Alvês bu atitudi pode magua-m kurason Ka bali pena konversa po senpri ten razon Ker dizer bo é bela, ami é un monstru. Agora nu volta anos atrás, o Nino ta traze nhos paixon okultu, un di kes hit ki marka 2015, 14. 2014, 2015, N pode fla. Y ate enton é múzika ki djita más ta pididu na show, tantu oji nu tene kel formatu shows lives na diretu ki djita partisipa, fans ta pidi senpri kel múzika pa kanta. Kal ki é segredu di kela, kel múzika Paixon Okultu? Será ki pamodi é un temátika novu na konseitu muzikal na altura, ka izistiba ou ben ku kel kel konseitu di múzika la, tipo. Talvez é más pamodi kel tema, kel stória, kel stória, pamodi por akazu mi é txeu fokadu na kuzas ligadu a relason, nha múzikas pa tudu ken ki ta sigi nha playlist, é klaru ma ma ta fala txeu di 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 relason. Kel múzika Paixão Oculta por akazu, grasas a Deus até oji é múzika, N ta N ta N ta fika txeu gratu pamodi ten múzikas ki algen ta faze ta kaba ku ténpu, na frason di segundu pesoas ka ta obi más. E até oji, e até oji e pessoas ta pidi kel múzika la. E muito obrigado pa tudu suporte ki nhos ta dan. Foi un di kes múzika más tokadu na 2014 e, e até oji tanbe el sa ta toka e txeu pessoas konxe-m pa kel múzika la. E gosi nha luta e nha sforsu na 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 ramo musical é pa ki pessoas ki konxen através di kel música lá ba tenta descobrir kes outros faixas, traze kes ouvintes di Paixão Oculto pa ben oia kes músicas mais mais recente. E, e estranho é que talvez público que seguiu naquela altura ta pensa ma dja separaram, ma ka tem lançado novidade, mas que é verdade, como bu tem lançado sim músicas, um pode falar, talvez em termos de produção, em termos de qualidade, muito superior a, a Paixão Oculto, um de mais maduro, mas às vezes está falta nós na casa que é fãs para vai descobrir que os temas que está nesse canal de Indiferente. Está lá, nós vai, está coisas novas lá, nós que está a pedir de separar, não, pessoal, nós vai, está lá, de Indiferente na YouTube, nós está, tudo trabalho. Mas para uma corta com qual acho que ele música que tá falando? Jopon Chona na mídia mora, nem gosta de bo, manca por fica com bo. Jopon chona na mídia mora, gosta de bo, manca purifica com bo. Jopon chona. Shout out para o Zi, Sheila Moreno, tem grande Foi um respeito. Uma para bo. Revelação assim, né, de Foi, Sheila. foi uma revelação enorme, enorme. E até hoje as pessoas estão fazendo aquela cobrança lá. O Zi, o Zi, o Zi, o Zi. Yeah. Não gosto dele, nem tinha respeito para ele. Um shout out para bo. I love you, o Zi. I love o Zi. O Zi gosta de TikToker. Abraços. Está fazendo sucesso no TikTok. Nós pode passar lá também. Nós está siga se se andança. E de recentemente lança nova música, Jan Creu. Jan Creu é mais um daquelas temática romântico também de G. E, falando ali, qual que é, se, qual que é esse segredo ou se diferença daqueles outros temáticas românticas que eu faço? Diferença bem mais em termos de ritmo, em termos de ritmo, em termos de aquela musicalidade em si, e também que até deixa de ser também uma história que é virida, com uma história que show, que tá corresponde show com mim e também com a sociedade à minha volta, você entende? Foi uma parceria brilhante também com o Mural Valete, um dos meus colaboradores das minhas músicas, e One Love foi também Mural Valete. Yeah, foi uma colaboração de Micol, no tenta também trazer no, e nova temática em termos de ritmo musical e tal. Isso está a ser bom, bem aceitado, e nós continuamos a deixar toca, Ter suporte. sei lá, nós continuamos a ter suporte. E essa temática, Jan Creu, naquela temática em termos de ritmo que traz, aquele gênero musical, tá mostra de puxar o para aquele ritmo mais mexido, talvez mais dançante. Mais dançante, dancehall, Assim. yeah, aquele ritmo internacional. Então, uma Por pista para de explorar aquelas áreas. Então, por acaso, pouco a pouco, ainda vai tentar explorar, você tentar tentar explorar, não fugir de, também de aquele que é mim, de aquele que é a minha essência, para mas sempre tenta trazer algumas coisas também ligadas à sociedade ou reivindicação ou algo do tipo, mas nesse momento se focar, eu também tenta inovar um bocadinho e é aquela, não está espera, e por acaso pessoas aceitam fixe, é aquele novo ritmo e um novo mim e é aquela. Boy da estrela, mó Bahia, Tarrafal, boy mesmo bela. Yeah. Mora Monte Cara, belezura no horizonte, Jopão, solta baba. Lina, apelido 15 dopa mojangama. E de qualquer saudade que de te sente, horas que está longe de Cabo Verde, como de quem que sabe é um cabo-verdiano que explora seus na diáspora, certo? Mas falando que você que está por cima de Cabo Verde. É, trazendo minha família, que me pode falar, é o supremo, é o mais alto que, tá, que está longe dele. Por acaso não tenho mãe, minha pai, minhas irmãos, minhas irmãs, tudo está sendo a Cabo Verde. E me sou imigrado, um pouco flow, de dentro de casa. É, agora não tem muitas famílias também que imigraram. Então que tá ligado, no Cabo Verde é aquela nostalgia. Você entende? Aquela hora de saudade, de casa, de cultura, de nossa gente. Tarrafal É, em si. aquela, Tarrafal nem se fala. Minha casa, minha berço, onde que minha pico se enterrado. Ponta Gato. Ponta Gato, Milano. Lá teria muito gracioso. Let me Qual é? know! Não tem dúvida, let, Let me me know. É aquele, Let aquele. me know! Se tem dúvida, Já já flow, pô, let me know. Ha. Dá um Exato. flow lá, dá um qualquer flow a capela, tá sei algum gosto? A capela. Algum tema que eu vou fazer para dar uma Tá, capela. tá sei sim. Onde ali que vem alguém que provavelmente que tá fazendo rap, que tá saindo ali uma capela, dá lá. Uma capela, a gente tentou esse inteiro um tema que vem na, uma letra que vem na música I'm Soldier. Ami é gatilho, nha boka metralhadora É líricas ki fuji di kuadru ki N sa primora Karga duru na kes haters ki fla ma N meste konsola Es duvida nha talentu, ma N ka ben ki pa mi N prova Simplesmenti N ten ki foka na almas ki N ten ki toka Ah, é mais ou menos isso Tarrafal na mi ta mora. Tarrafal na mi ta mora, nhos txeka nos rap ki ta toka na becos di otu zona. Yeah, som li é pa nu faze clipe, mo, já? Já já, nu ten ki trabalha clipe. E pidi txeu, ki por acaso, I'm Soldier, sa muitos música lá ki por acaso o vídeo foi gravado na programa de televisão. Sta lá, e tem um barras fortes lá por acaso. É, pa nu fazer um clipe mas um clipe, é, um clipe ta ser fácil, pô, às vezes, ok, não é pa questão de produção do clipe, não sabe o gasto que ta da, às vezes certas produções e que se custo, uh, exigência, às vezes mora aquele que por exemplo, tem uma parceria com o Mural, ele está na Portugal, às vezes para fazer aquele Yeah, é, é aquele behind, behind, behind the story, aquele por trás de tudo cenas que às vezes as pessoas que estão hoje, nós lá na casa às vezes que têm conhecimento de o que é que se está passa por detrás antes de nos trazer um trabalho na tela. So, é, trabalho em parceria com alguém que, por exemplo, está tá, tá no outro país, eu estou trazendo coisa muito mais complicada. Mas não mostra naquele música já criou a última música ali, me é possível sim, o tempo, com garra e determinação, vou conseguir trabalhar e trazer um coisa que eu assim, uau, como é possível pessoas dos distantes e trazer um coisa que eu me, me, que está em caixa, você entende? Então é complicado, tanto trabalhar no nível de produção ali e trabalhar no nível de produção lá, é, é, tem algumas dificuldades, mas é que, é que, é que está longe de possibilidade. E qual que é o segredo do sucesso? Não sabe, mas de, quando estive na Cabo Verde estava mesmo mais focado na música, tudo aquilo que é arte, mas não sei uma vida de, de Europa ou de diáspora, fora de Cabo Verde, fora nos bicos, nos bicos se inteiraram. É que assim tão fácil, às vezes É que é fácil. tem certo foco de tempo que pode Exatamente. dedicar àquela arte ou aquele amor que tu tem. Amor tem outras coisas, tem conta para pagar, tem aquele, tem aquela, tem aquelas coisas que às vezes tá depende de muitos fatores, bate entende, que te pô afasta daquele que tem amor. Ele se não te fica entre sucesso, que assim, ou Sustentabilidade. Está, yeah, está bem na vida. Qual que é o desafio? O desafio é, é, é continuar a acreditar, você entende? Aliás, desafio não. Nós não temos que estar continuar a acreditar. E o desafio que está bem para frente é, às vezes nunca está, é, des, é, é, é des, desconhecido. A mal tem que estar se preparar e apto para encarar a situação. E está imigrado, tenta levar a vida, tenta, tenta criar autossustentabilidade, tenta ser independente ou para subsistir na vida e deixa eu ver se obrigado a abrir mão daquele que talvez não gosta mais. Que, que nesse caso ali é, é música, você entende? Na Cabo Verde tudo é mais fácil, entre aspas. Na Cabo Verde naquela altura já a dedicação era para música, entende? A dedicação era para música até que chegou ao auge, com o lançamento de Paixão Oculto, e vários shows e tal, bem cabo para amiga para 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 América. Foi de lá que tive aquele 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 paragem por flow. E para modo tem que tá passa a dar prioridade a outra coisa. É, é trabalho, primeiro era trabalho, bem cá para ter minha filha. E, e então o foco tá acaba para voltar mais para a família de que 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 mim qualquer gosta de fazer. Pô, aos poucos, bata lança novos trabalhos, bata lança novos singles. Com o tempo um organizam, fazem álbum. E gostam de sair na Europa. É o mesmo coisa, aquele processo de que deixa de fazer o que gosta que é música, mas também não tem que te prioriza a coisa. Existe um momento certo, talvez para um retoma ou para um despertar daquele que você tem na boa e que você está fazer sempre com amor e por algum motivo você desfoca e aquele cena que chega a ponto que você almeja, mas às vezes para um single também tudo pode tornar volta. Bom. Mas E que ela, talvez artista ainda sabe que eu tá busca aquela aceitação ou modo que é, uma vez você fazer por amor sim, que assim, até certo ponto, mas aquele amor que você faz, às vezes é que tem retorno. E é necessário aquele, aquele, aquele apoio, suporte de público, de fãs, para bem que retorno e para fazer valer a pena, se calhar, buscar naquele mundo de música. Senão, Exatamente. é, é trabalho de cedo para noite vai para estúdio, para pagar estúdio com aquele dinheiro que você faz naquele trabalho que é que aquele. Exatamente. Que, É é, desgastante. é um investimento que É você um- faz é para um- bem ter um retorno que Para bem ter um retorno que nem sempre você tem naquele momento. Yeah, nem E aquele é que é sempre foda. certo. Você te, te tenta fazer, não está fazer sempre, não está não tá fazer sempre com força de acreditar, mas mas está certo sim. E às vezes é um processo que é longo. Por mais um artista, as horas que você está no momento, no auge, e dá aquele pausa, e pode ser um bocadinho difícil bem tem que ele retoma. Você entende que ele retoma para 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 reconquistas o, o, o público, os ouvintes. Pa bu resgata tudu ke ki ta staba la na bu back pa da kel suporte. Você entende? Então é aquela, é um processo. Não está na trabalho, é um processo. É cabeça frio, você entende? Tudo tem um momento certo. Tudo tem um momento certo e não te acredita também. E lá na casa, não te fanhos, hoje se me eu entendi diferente. E assuntos é teu. Me podia perguntar N escusa, não te ficava ali horas da conversa cá. E não te acredita, mas também pode ser agradável para nós que queria tanto pensar ali no canal. Hoje já está ali como convidado especial de qualquer próximo sons que está bem. Próximo som que está bem, você trabalha uma música dedicada à voz. É um tema tão delicado também, é que está fugindo de minha padrão de trabalho. Não acredita mais de uma semana, 2 semanas que a música já está na rua. Você entende? Você trabalha na áudio, depois pega na vídeo e trabalha. Um tema dedicado para toda a voz, que ele perda, que ele saudade, que ele está longe também, e que ele nostalgia, que ele falta de benção também. E, voilà, é aquela. Falar em saudade, tem música de saudade de boca, sabe, né? Tá falando. Às vezes saudade tá gritando no ouvido na bom nome. Mas eu tô de cima que está cada vez mais longe. Não tenho certeza mas onde eu tô volta. E nos relação tá desfruta sonho. I wanna see you again. I wanna see you. Creio O diabo, o diabo de novo. Voilà, aquela, está no canal de diferente. Saudade é um tema também que te retrata aquela coisa de distância, longe de pessoas, perda de entes queridos e mais. Me creio o diabo, o diabo de novo. No, I wanna see you again. I wanna see Esse nome pessoal, a gente sabe, mas eu sei de de descobrir as jovens que são lá. Está lá, pessoal, está lá, já está lá, assim, nos vai, nos vai checa. E partage, pô, é assim que artista tá cresce, tá ser com cheiro mais e tá valorizar cada vez mais esse trabalho, pô, e o sacrifício para pôr uma obra na nossa disponibilidade para consumir e aquele suporte é necessário para alavanca e fazer com que aquele artista acredita mais e faça cada vez mais, assim. Amor, então, Oh, yeah. o artista tem visto mesmo, às vezes, já hoje, por exemplo, o artista já investe 100 conto, que tem um retorno nem de 10 conto, mas já hoje também que gasta menos que 10 conto, já ganha mais que 100 conto. Ou às vezes, e aquele cena, a leitura, às vezes também aquela energia que tu põe naquele projeto, e para mim, é prova disso que quando te começa, não está fazendo aquilo que dá, é que, mas, é nem que aquele cena de, que você falou hoje de masterização, me engano, mas não se falava na altura. Era, põe, dito ok, Põe, normalize. Põe Edit ou Adobe Audition, não tá põe, não tá põe normalize, não tá põe dois quick verb, Export. já era. E música tá, às vezes tá toca. Tocava. Tá toca. E gosto que não tem nenhuma condições, não sabe tudo demais, a gente não se investir mais. Faz aquele processo, se está fazendo gravação, mixagem, masterização. Às vezes eu mando lá para outro país, eu mando para outra produtora. Eu fazia muito trabalho para trazer um trabalho de qualidade, Qualidade. e às vezes eu tenho aquela resposta. Às vezes você entende? então, mas pronto. Tudo é, às vezes está na mão de Deus, se não te acredita. E não Mas tem me é muito grato tempo. aos meus fãs que te suportam, tudo aquilo que está comigo de desde o início até hoje. Tem uns que vêm no caminho para também, que ele truta acontece. Mas muito obrigado para os que estão em suporte, que estão lá na casa, lá, que até hoje está tocando as músicas. One love. Assim, então, pessoal, no comentário, nos fala qual é que música de que nós gosta. Não sei, mas muito de nós que chega fã e quem que chega ali e aquele que é realmente fã. Obrigado pelo suporte, obrigado por aceitar o convite. Obrigadão, já não era sem tempo. Não, estou a trazer mais vezes na canal. Já não era sem Próximos vídeos é com desafios, me com G. Para além de ser um artista convidado também, ele é meu irmão, pessoal, não está de vídeo mesmo sangue e tem seu respeito também para esse trabalho e one love. One love. Flow, Santa Filho. Esperança antena na toque, dinha raro quebrado, caneta seco e lagos na minha olho basado. Monte soco na minha rosto, nem com crepa um contabo. Foi luta forte, para fazer obinha sons. Pergunta minha irmão Anilton, rapazinho intentado.